Holi o dul siljaknani naikha boni busukbai phiaba dul siljakna kerijagwi tei dul silo hinui jolijakgwi bini yago twijak twi kutung belai kheno obo nangkha hingkhe joto bwsak thupuwi kaksai thangmani o twi no o cherai chikonsa sensitive cherai rokni skin obo joto no saimano o skin no lowoi rikha bwsakni joto jagao lowoi rimani logi no o cherai bwsa bo ar jagao no pura pura khlai chirigwi tongjakha borok tongna borok tongya khlai ganao no tei khoroksa bwrwi twi kwchang twijak boro jagao no bo twi o bwrwi twi thanda lunani laikha bono obo kahai nugui tongmanjakliya amoni yagulo se o bwrwini yakni twi no segwi bo losa losa wngwi tongo puilao hwnkhe twi kutung bini sago lowoi ulo khe bo realize wngkha obo twi kutung longma bai bo busul kosto jala nangwi tongkha tei kosto jala nangwi tongma bai chirikma bai bo manjaknani kirijakkha buma bufa songbai obo kahai khe twi lukha hwnkha hwnkhe bo jail o porjonto habwi manano tei bui bai bo bichar thumjakmano hinui no bo afuru wngkha hwnkhe o problem no fix khlainani naiwi twi thanda loiwi tongkha phiaba bo lukurok bai swngjakmani yakgulo kunu phano gosinani nailiya je bo twi luya abo accidental incident se kaisa obo by chance se bini bwsago kwlai thango bo dul silnani phaio dagar jobar wngkhe se bini yak narwkmaya thela nangwi se bini sago luphrujaktwi wnggo hinui sakha tei o kok no bui bo biswas khlaiwi no tongmani tei o cherai hwnkha hwnkhe bono no dusriwi tongkha tamoni hwnkha hwnkhe bo saimano cherai kwthar kunu dino phano thokai kok saglak phiaba cherai ni kok aro kunu dino phano nangglak borok palni bisingo okra se omo kahai khe sawi tongkha hwnkhe okrani kok no nangnai hinui joto no uansuklai tonglaimani phiaba ar jagao CCTV camera thepajak tongo hinui saimankha tei o CCTV camera footages no kaham khe nailaiya hinui uansugui no nailaikha parani joto borok rok kuthumlai aboni yagulo se ar jagao nugui mankha dadak sidak o cherai bwsa Holi hingkha hwnkhe cherai bwsa rok bwsukse tongthokjak dul thungnani bagwi obo joto no saimano joto parao no cherai rok dul thunglaio town phano wngthon para phano wngthon joto jagao no cherai rok dul hwnkha hwnkhe belai kheno hamjago tei obo bosoro waisa se phaio o bosoro waisa o no mwthangna bagwi buma bufa bo mana khlaio kisisa se bosoro waisa thwngna no ba tama wngna tong hinui baksa jagao hwnkha hwnkhe family kaisa o no program songjawi thwnglaio tongthok chathok khlaiwi nunglaio chalaio o Holi ni salrok no rwksawi tei amo kahai jorao no o cherai bo Holi hinui no tongthokjagwi budil dul rok silma nukha hwnkhe warik warak khlaiwi bobo silnani muchungjagwi buma bufa bo no peskari pai rikha obo bai twi bai galogwi buino sarton hinui tei amo kahai khe no buino bo saharkha tei a jorao no o bwrwitwk khlaiwi phai tongmanogwi bono bo sana naikha phiaba baksa borok tongo Holi ni salo Holi no kisa phano hamjakya amsuk khe nasiljago o Holi silna phaikha hwnkhe swlaio eba khe ba bui togwi phano khuk sitra hinui rohonai borok tongthok sal no phano rwksaya ar jorao hingkhe borok nogo doga berebwi tonglainai amo kahai hingkhe amo kahai jorao no bo nogo doga berebwi tongmani jorao twi tamo khlainani bo phaimani obo proper saimaniya haifano twi phaimani jorao no o cherai bo afuru bono nugui silnani phaikha bini nana klaima bahinui hingkhe peskari bai rewi no tongmani ar jorao no o bwrwitwk bini yago twi kutung twijak o twi kutung kutukjak no o cherai bwsani bwsago rima logi no o cherai bwsa bo ar jorao pura wngwi tongjak tei abo kahai nugui bo realize khlai mankha afuru khe o cherai bwsa kosto wngwi tongkha tei chirik mokol wngma bai bo manjagwi phano mano even police o phano khopjagwi mano police rok bai aboni bagwi kirijagwi no bo a jorao o problem no fix khlainani bagwi twi thanda losawi tongkha phiaba CCTV camera o joto srai nugui mankha obo bo sititwi se bini yago manui twijak no tisaui luklaimani aro dadak sidak no nugui mankha hingkhe obo kahai bwrwitwk eba khe borok rok no tamo sanai eba khe tamo
sajari khangke hamnai comment section o thangoi comment khlai salai di norok ni mote khlai.